Is breá liom an fuaim atá ag an gcairdín agus freisin níl sé teoranta ar go leor bealaí. Tá uirlisí ceoil atá teoranta agus níl an cairdín teoranta ar go leor bealaí. Tá mé cineál leisciúil freisin agus is breá liom go bhfuil an tón ansin dhuit cheana féin agus déanann sé rudaí níos éasca. Well, to the best of my knowledge, the accordion derived from a Chinese instrument called the qin. It was something like pitch pipes with 12 cylinders that created different sounds. I think it dates back to something like 1860 or something. Well over 100 years anyway. If you want me to tell you how I actually started, I got four pieces of wood from a guy up in Portumna in Galway, four pieces of walnut, and I cut them, and of course I cut them all wrong. Fortunately enough, I had woodworking experience from going to school, had metalwork experience, and a motor mechanic by trade. All that sort of came together, and it was great, very beneficial to me. I always loved the accordion because it was the only instrument that I actually play. I felt like having the accordion on my knee, that I owned it instead of it owning me. Is dócha mar uirlis tá sé an-practical agus téann sé go maith le beagnach gach uirlis. Ní bhíonn droch combinations, well, i mo thuairimse anyway, sé go maith le na pipes, le feadóg, le fiddle, le banjo. Is breá liom an fuinneamh atá ann. Tá neart fuinneamh sa mbosca, so go háirithe go bhfuil an bellows agus go bhfuil press agus straw style. Is breá liom an press agus straw style go mór mhór, mar tá go leor leor fuinneamh ann, go háirithe i gcomhair damhsóirí agus rudaí mar sin. I found an accordion one day at home. I was about 7 or 8 and I thought it was a great little piece of engineering altogether. So I picked it up and I started to try and pick a tune out. I think it was How Much Is That Doggy in the Window. As an instrument, it's fairly versatile. It has all the different notes that you need to get up along a chromatic scale. You can try pretty much any key. You'll get there eventually. This particular accordion, I like the tone of it. There's a nice sweet tone of it. And because I don't play it too hard, I haven't really broken too many reeds in the past. So it has all the original reeds. Bhí dhá sórt mileoidean ann, ceann amháin le sraith amháin agus ceann eile le dhá sraitheanna agus go bunúsach bhí bhí sraith amháin tiúnáil leis an gléas G agus an sraith eile ag tiúnáil leis an gléas D. Agus tháinig an cairdín i ndiaidh an mileoidean. As Joe Burke kind of tells the joke, they didn't know what the outside row was for. They thought it was a spare just in case the inside row broke down, you know. Rinne na deartháireacha Wyper an chéad thaifeadadh mileoidean ag dtús na 1900idí agus bhí na deartháireacha Wyper as Yorkshire i Sasana. The old melodeon players were very creative because of the limitation of the tin key melodeon. To make music sound good and to put variations and ornamentation into the music, they had to be very creative, and they were, and they made great music. Rinne John Kimmel an chéad thaifeadadh mileoidean a bhí cáiliúil agus coitianta. Bhí sé ina chónaí i Meiriceá ach bhí a thuismitheoirí as an Ghearmáin agus bhí sé ina sheinnteoir den chéad scoth gan aon amhras. I think it was the 40s maybe, the semitone box that began to come in from Italy, Paolo Sopranis began to come in, B and C, C sharp D's, music began to change, people began to figure things out differently. I do all the timber work and make the blocks, which is either walnut or cherry wood. And then the blocks, the reed blocks themselves are made from either maple or walnut, depending on what type of sound the person wants. There was always music in my family. Um, from the time I grew up in the cradle, I heard reels and jigs and hornpipes and uh, my mother went to hospital when I was very young. Maybe I was about 7 or 8, I'd say. She had a wardrobe and there was an, an accordion. I knew there was an accordion inside me, but it was always locked. But I got the opportunity of finding the key when she was gone, so I got the, got the accordion out, little Honer in C&C sharp, I think it was, and I started playing it and, and um, poked a little tune out of it. I'd say Joe Burke was probably the major influence and Paddy O'Brien, of course, who only lived about 8 miles away from where I lived in Killaloe. I lived in a little village called Portroe in Nenagh. Tony McMahon was a major one as well, but I couldn't play his style of music and it got to me. I couldn't do what he was doing or trying to do. It was so difficult, I just couldn't figure it out because I had a B and C accordion, of course, and he had a D D sharp. The notes were going the opposite way and everything, you know. It just wasn't working for me, so I said, the hell with this, there's something wrong here, I can't do it. He's doing something special that can't be done. And later on, of course, I found out it was a D D sharp he was playing in. There's lots of, there's hundreds of pieces in the accordion. I'd say there's probably up in about 14, 1500 individual pieces when you, when you break it down. Like, like in a reed, you'd have, you'd have the plate, you'd have, you'd have two reeds. A reed for pushing and a reed for pulling. You'd have a rivet on each side of those, then you'd have a valve on each side of those, and you'd have a little spring clip on some of them. So maybe on a reed you might have 12, 14 pieces on just one reed. Gan aon amhras is é Joe Burke ceann de na fathaigh is móra istigh i ndomhan an chairdín. Thug sé measúil an-mhór chuig an uirlis. D'éist mé féin agus m'athair le ceol Joe Burke siar sna seachtóidí nuair bhí sé Bhuel tá sé fós ina rí ar an gceol traidisiúnta ar an gcairdín. Níl 'fhios a'm, tá draíocht eicínt ag baint le stíl Joe agus tá rithim eicínt aige nach féidir le aon cheoltóir eile a dhéanamh ar an mbosca. Tá rud eicínt aige sa lámh seo, sa lámh chlé. It's a very respectable instrument and in the right hands it makes very, very good music. And there's a lot of people, even going back many years, that consider it to be a bit clumsy. It's not as refined maybe as a fiddle or the pipes, but all in all it has been used by good musicians to make and create very, very good music. Nuair a bhí mé i mo dhéagóir, bhí mé i gcónaí ag éisteacht le daoine mar Jackie Daly, Máirtín O'Connor, De Danann, agus bhí an-tionchar ag ceol De Danann ormsa. An stíl atá mise ag casadh anseo anois ná melodeon style mar a déarfá, agus tá sé sin an-fheiliúnach do tiúnachaí D agus A go háirithe. Is breá liomsa na tiúnachaí simplí. Na tiúnachaí simplí a bhfuil neart fuinneamh agus grá iontu. There's lots of different sound characteristics from the accordion depending on what type of accordion it is. Some of them are tuned very fine, like a concertina. Some of them are tuned with the sub-octave reed, which has the characteristics of the old Pale Soprani with the heavy coupler sound. It's like something like Paddy O'Brien used to play, that heavy sound. There's metalwork involved. You've got aluminium levers, and on the aluminium levers you've got little pins as well. I use a different system, that's what's used. You have a pin in that as well, and then there's a brass bush going through it, which you press in, and then you have to bend and shape the levers to suit, and there's more levers at the opposite side coming back, and there's lots of stuff inside in it. I teach quite a bit, but I'm trying to cut back on it if I can, because everybody expects to have an All-Ireland winner, it just doesn't happen. It's a combination of the student and the teacher. If you have a good student that has music flowing out of him or her, and a good teacher, then you'll produce something very special. And I must say that I have had a few special ones. Okay, hold it. Hold a second. Just the second time around, do something. There's a little girl at the moment as well that I'm teaching. She's Caroline Doohan. She's a very musical family. Her sister Carmel was a great fiddle player. Caroline is going to be a very special accordion player too, I think. She, like for 15 years of age, so talented and playing likes of Bunny Kate and Jenny's Chickens with all the fiddle rolls and stuff in it. That's incredible for a 15-year-old. No. Children that I teach, when they get one of my accordions, the improvement in their playing within 3 months, it's massive. A good instrument will make you sound better anyway. Tá sé an-láidir i gConamara agus i nGaillimh. Tá sé an-láidir i gConamara mar tá go leor de mhuintir Chonamara fós nach maith leo an seisiún chomh maith sin mura bhfuil cairdín ann, níl an meas céanna acu ar an seisiún. Ná tá sé sin ag athrú ach is breá, is breá le daoine, le muintir Chonamara an bosca agus tá go leor áiteanna i nGaillimh freisin. Tá sé láidir thíos i gCiarraí freisin in áiteanna i gCorca Dhuibhne, cheapfainn, áit áit a bhfuil Gaeilgeoirí. Arís, tá sé suimiúil go bhfuil an suim sin ach tá sé chuile áit ar fud na tíre. Yeah. Duine mhór taitneamhach é Joe Cooley agus mar sin tá an cairdín iontach coitianta anois. Is dóigh, bhí cúpla rud. Chas Joe ón chroí istigh, go háirithe. Mar a dúirt mé, bhí an stíl lonesome aige, mar a déarfá. Joe Cooley would have been considered a local round here because he came from a place called Peterswell. I heard his music and he was one of the first I've heard that used the two-row accordion to interpret the fiddle music. Bhí an ceol an-ghrámhar, dar liom féin, agus chomh grámhar sin gur ní raibh mé in ann labhairt nuair a bhí mé ag éisteacht leis, bhí sé chomh grámhar sin. Na tiúnachaí chomh maith, na tiúnachaí a chas sé, bhí siad go hálainn ar fad. You could spend days working on a piece and there's nothing at the end of it. So you don't cry about it, you just leave it alone and start again, Martin. Eventually it all comes together, then when it's tuned you say, boy, that's great. Because I play myself, I know what I want in relation to sound. It's basically the tuning process. Tuning is very, very important. If you don't get it right, you just don't get it right. So I just stay at it until I get it right. Faigheann tú an cairdín i cuid mhór de na bannaí ceoil traidisiúnta anois agus faigheann na seinnteoirí óga tionchar as daoine cáiliúil cosúil le Sharon Shannon, Altan, Foreman the Dog agus na seinnteoirí cosúil leis sin. Nuair a thosaigh mé ag seinm, bhí mé i gcónaí ag éisteacht le Paul Brock, fear atá ina chónaí anseo in Inis. Chuir sé amach albam sna hochtóidí den teideal Mo Chairdín agus thaitin an t-albam sin go mór liom. Daoine eile, bhí mé ag éisteacht le Donal Murphy agus a leithéidí Derek Hickey, Dermot Byrne, i gcónaí bhí tionchar ar a gcuid ceoil ar mo cheol. Casann siad le stíl réigiúnach ach ag an am céanna tá rud éigin difriúil ina chuid ceoil. Tá siad ag briseadh ón dúchas ach ag an am céanna fanann siad leis an stíl agus b'in rud atá tábhachtach i mo cheol freisin. Teastaíonn uaim fanacht le stíl Tuaisceart an Chláir ach ag an am céanna táim ag iarraidh rud éigin difriúil a dhéanamh. It's a labour of love really. It's really a labour of love, but I do love it. I just love making accordions.